A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Waja, engkaro tanrana bendera sena. Ya, tanra lampe, tanra mat asenna yero. Lampena ye lima harakat. Yene yasengnge ma wajib asenna. Waja. Ya. Waja'a Fir'aunu ain, narekko teppuki ain, okko tengngana lotta monro bolana ero. Fir'aunu, ya. Wa man qa, nun mate siruntu qafu, iffa, maccenno narekko bacai. Ya. Wa man qab, qalqalah. Ya, qalqalah, qalqalatun sughra. Ya. Wa ma qablahu adalah mad silah. Dua harakat. Wa ma qablahu, ya. Wal mu'tafikatu bil khati'ah. Narekko engka tamallibu ero cappa'na ro, khati'ah. Narekko tamallibu makkoro, narekko leppangngi de'ni teppu ta. Tapi iteppui ha. Bil khati'ah. Ya, de' natto makkeda bil khati'at. Ade. Kemudian fa asau, iyaro sa mompe. Ya, huruf isti'la. Fa asau rasula rabbihim fa, mim mate siruntu fa. De' ro dimacenno izhar syafawi. Rabbihim fa akhazahum akhzatar rabiyah. Akhzatar ra, tanwin siruntu ra, idagam bila gunnah. Ya, de' nawedding macenno. Akhzatar ra, akhzatar ra. Teddeng ero, do bersih ero, teddeng. Tegi lao, tama okko, tama okko re. Iyaro napiaseng idagam. Ya. Akhzatarra rabiyah. Kemudian inna, inna, ya. Maladde macenno, nun masaddu, ya. Inna lamma taghal ma'u. Engka siro tanrana malampe. Sama tadi ini, ya, ja, ma'u, sama-sama idagam, idagam, apa namanya, mad wajib. Ya. Taghal ma'u hamalnakum fil jariyah. Ya. Kemudian litajje, iyaro jim adalah qalqalah, narekko iteppui, ya, litajje, ipata'buttui, dipantulkan. Litaj'alaha lakum ta. Linaje. Linaje. Ya, linaje. Linaj'alaha lakum ta. Mim mati siruntuk ta adalah, ya, izhar syafawi. Ya. Linaj'alaha lakum tazkiratan wa. Dua barisi siruntu waw adalah idagam, idagam bigunna. Tazkiratan wa. Narekko iteppu ero di samping memasukkan itu, dua barisi e, lennye ero tama ku waw, maccenno toi. Tazkiratan wa ta'iyaha. Malampe okoro, siaga lampena? Empat atau enam harakat. Ya, malampe. Wa ta'iyaha. Malampe. Kemudian, uzunu wa. Ya, uzunu wa, tanwin dua barisi siruntu waw. Uzunu wa'iyah. Ya, ero tero tama libu cappa'na. Ya, ibacai, ibaca ha. Ya, wa'iyah. Wa jaa Fir'aunu wa man qablahu. Anrengnge polei Fir'auna. Wa jaa Fir'aunu, nennia polei Fir'auna. Wa man qablahu, Wa jaa Fir'aun wa man qablahu, enrengnge wawanna. Ya, enrengnge wawang engkae ri olona ritu. Wa jaa Fir'aunu wa man qablahu, enrengnge pole Fir'auna nennia wawang engkae ri olona ritu. Wal mu'tafikatu bil khati'ah, nennia pabbanuanna ri gilingnge. Nennia pabbanuanna ri gilingnge nasaba asalang maraja. Ya, nasaba asalang maraja. Fa asaw rasula rabbihim, nafada madorakaiwi surona. Nafada madorakaiwi surona puanna. Fa asaw rasula rabbihim, nafada nadorakaiwi surona puanna. Fa akhazahum akhzatar rabiyah. Aga natujuni mennanro paccallang masero. Ya, aga natujuni mennanro paccallang masero. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariyah. Majeppu ikkeng, ya, ri wettu tanrerena uwaiye, majeppu ikkeng ri wettu tanrerena uwaiye, rafi'i coppo'na bulue, rafi'i coppo'na bulue, ya, hamalnakum fil jariyah. Hamalnakum fil jariyah. Kitiwiko, kitiwiko ri lalenna seddie lopi. Kitiwiko lao ri seddie lopi. Ya. Kemudian ayat yang terakhir tadi kita baca, "Linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha udzunun wa'iyah." Kuammengngi kipancajiwi ritu, kuammengngi ripancaji ritu gau'e papparingerrang, papparingerrang ripada riko tu mennang. Nanengkalinga, nanengkalinga madecengi dauccili, dauccili, dauccili maringengnge, dauccili maringengnge mappurioe, dauccili engkae maringengnge mappurio. Engka tu biasa dauccili narekko pudangngi ada malemma napegau. Ya, agi-agi pudangngi napegau. Ya, maringeng dauccili. Maga senna ruma asal engka pudangngi teppa maringeng napegau. Aina riasero, apa namanya? Uzunun wa'iyah. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini adalah salah satu peringatan dari Allah bahwa engka tu riolo yaseng Fir'auna. Ya, yolona Fir'auna engka to koro, ya, engka koro pura calla. Nigaro pura calla ro? Iyanaritu paccallang pura igiling kamponna. Yasengnge giling kamponna, iponriase'i monriawae. Iponriawe monriase. Ya, ipoppangi tana. Ya, biasa kita mengkalinga makkeda ipoppa tanae. Ena yoro yolona Firauna ro. Iponriase ro. Iponriase yakka yolo ero kamponna ro. Nappa ipataggiling ero. Ipataggilingi kamponna. Ya. Umma'na niga ero? Umma'na Nabi Luta. Ya. Umma'na Nabi Luta. Ya, magi nakipakkaro? Nasaba engka dosa napegau maraja ladde. Maloppo ladde, dosa maraja napegau. Ya, dosa maraja napegau. Dosa aga ero napegau? Iyaro makkunraie, makkunraimi napoji. Iyaro oranewe, oranewe napoji. Ya, iyaro makkunraie de melo mallakkai. De melo mallakkai orane. Iyaro buranewe de melo mabbene makkunrai. Iyaro oranewe aga napobene? Padanni morane. Jadi orane mabbene, orane. Makkunrai mallakkai makkunrai. Aga nasenna ero? Ya, homo. Narekko orane mabbene orane aga senna? Homo. Ya, homo. Makkunrai mallakkai makkunrai aga senna ero? Ya, lesbian asenna. Ya, lesbian. Makkoro pura kajajang riolo. Pura kajajang riolo ero. Wettunna Nabi Luta. Ya, wettunna Nabi Luta. Gangkana namo benena Nabi Luta makkotoro. Namo benena. Ya, gangkana, ya, laicalle ro kampongngero, pakkampongngero. Laicalle pakkampongnge. Magi nasaba makkabbuai dosa talliwe-liwe. Talliwe-liwe dosa loppona. Talliwe-liwe ro. Makanya, idi maneng ki hadir, ini peringatan bagi kita semua. Jangan sampai ini terulang kembali. Jangan sampai ini terulang kembali. Beberapa tahun yang lalu itaro, ya melo sipompo te makkoro. Makkabbuai kelompok, makkabbuai klub-klub, ya makkabbuai ro kelompok-kelompok ro. Kelompok, ya, yang mencintai laki-laki, mencintai laki-laki. Melo yakkabbuareng undang-undang perlindungan. Ya. Perlindungan supaya aja ga ganggu-ganggui. Ya, ganggu-ganggui. Makkeda narekko meloki di mabbotting, orane botting padatta orane aja ga ganggu-gangguki. Ya, iyaro parelluna ro. Ya, parelluna. Padahal ini adalah dosa, dosa besar. Ya, dosa besar ini. Narekko kajajiangngi ro, ya melo pappada-pada riolo. Ya melo to kapang ipatabbali kamponna. Melo patabbali kamponna ero. Itu Puang Allah Ta'ala narekko macai, aga naseng Puang Allah Ta'ala narekko macai? Ya. Narekko Puang Allah Ta'ala macai, akhzatan rabiyah. Iko Puang Allah Ta'ala macai, macai tongeng. Ya, narekko makkamase Puang Allah Ta'ala namase tongengki. Tapi narekko macai Puang Allah Ta'ala, macai tongeng. Syadidul iqab, narekko macai Puang Allah Ta'ala, massadidu paccalana. Ya, termasuk tadi ini. Ya. Nigapi pura icalla, akhirnya nabala Puang Allah Ta'ala, lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariyah. Niga tau si ye pura icalla ye? Iyanaritu Nabi Nuh, wawanna Nabi Nuh. Wawanna Nabi Nuh, pura to calla. Pekko carana calla ero? Ipatellengi kamponna. Ipatellengi kamponna. Degaga ceddi mo pottanang, ya, pottanang mompo. Namo bulue, namo bulue, deto gaga mompo. Ya, deto gaga mompo. Gangkana wettu ero makkedani Puang Allah Ta'ala, "Hamalnakum fil jariyah." Iyero to mateppe ero enre'na ku lopi. Enre'na ku lopi ero to mateppe ero. Narekko melo ko salama. Nah, gangkana menre manenni. Ya, kurang lebih 80 orang. Macai ni 80-na tokkoro menre. Yang lain-lain itu de' namelo mateppe, ya, de' namelo menre ku lopina Nabi Nuh. Termasuk anaknya. Termasuk anaknya Nabi Nuh. De' namelo menre ku kapala ero. Magai, makkeda de', sappa pa naseng puttanang, sappa pa bulu, menre ka ku bulue. Makkeda Nabi Nuh, de' gaga salama esse. Telleng maneng matu ye. Gangkanna bu anakna Nabi Nuh telleng to. Ya, gangkanna maero ri Puang Allah Ta'ala. "Eh, Puang, engka ro anakku e. Anakku ero, penre ku lopi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tania keluargamu ero." Yakkedai Nabi Nuh ku Puang Allah Ta'ala, "Tania keluargamu ero. De' mupada-pada. De' napada-pada teppe'mu. Ya, iko jajiangi, tapi tania keluargamu ero." Yakkedai Nabi Nuh ku Puang Allah Ta'ala, "Laisa min ahlika, tania lise bolamu ero." Magi nasaba de' namelo, de' namelo mateppe. Namu ero telleng toro. Ini adalah peringatan dari Allah ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tazkiratan linaj'alaha tazkiratan linaj'ala lakum tazkiratan." Sarekkoammengngi mancaji pangaja, peringatan kepada kita semua, aja gaga makkuli pemeng ero gogoro. Uppanna-uppanna makkolingi pemeng ero gogoro, maka lesu pemeng pada riolo. Lesu pemeng pada riolo, pasti nacallaki Puang Allah Ta'ala. Ya, nacallaki. Mungkin tidak seperti dulu. Nasaba perlu dona Nabitta makkeda aja kasi pada-pada riolo narekko tacallai Puang. Aja na pada-pada riolo ro. Ya, mungkin tidak seperti itu, tapi pasti ada imbasnya di dunia ini. Ya, ina tu nakka makkukkewe. Narekko orane mabbene orane, makkunrai mallakkai makkunrai, engka nalasa. Engka nalasa, lasa mompo, de nengka kajajang mero ro lasero. Ya, lasa de gaga pabburana. Lasa de gaga pabburana. Ya, sampai sekarang ini narekko napegau tawero, mompo lasa. Narekko matu malasani, nappi tu toba. Nappi toba, nasaba de gaga pabburana. Ini adalah salah satu peringatan dari Allah bahwa narekko engka pegau dosa, pasti engka imbasna. Lesu to tegi lero. Lesu ku idi. Tenne Puang Allah Taala nalesui, idi mato nalesui. Ya, ini tuh biasa selalu saya baca ayat-ayat itu yang di dalam Al-Quran, bahwa ya narekko pegauki deceng, nalesu matuki decenna. Narekko pegauki ja, lesu matu jana ku idi. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, mudah-mudahan ini adalah peringatan dari kita semua dan mudah-mudahan kita lanjut terus ini untuk surah, ya, Al-Haqqah, nanti kita akan baca lagi ayat yang ke-13 dan seterusnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.